Nyenicubahiro umukuru w'igihugu haje kuganira n'urongoye ibanki y'iterambere ry'ibihugu vya Afrika yo hagati. Yari yaje kugira ngo yidondore kuko ni mushasha, amaze amabanga amezi 2 gusa. Nkuko rero basanzwe babikora, bariko baratemberera ibihugu bigize iryo shirahamwe. Ivyo baganiriye rero ni kugira ngo nyenicubahiro umukuru w'igihugu yaronse akanya ko gusobanurira uyu mushitsi aho Uburundi bugejeje ibijanye n'iterambere. Aramwereka yuko Uburundi bukeneye umutahe wo kugira ngo butangure, kuko murabona ko buri ku kivi. Ibindi bikenewe no kugira ngo Uburundi bube bworonka kuba bwosaba nk'ingurane muri aya mabanki, cane cane ingurane bashobora kuronka amafaranga y'amavamahanga. Hariho nk'abagwizatunga bariko barimba ubutare, bwaba ubutare bw'inzahabu canke n'ibindi. Mukaba muzi yuko hariho nk'iri barabara ry'indarayi rizova muri Tanzania rigaca mu Burundi, rikabandanya no muri Congo. Ivyo byose ni ibintu bikeneye amafaranga. Uyu rero mushitsi uyarongoye iyi banki yemereye nyenicubahiro umukuru w'igihugu yuko ivyo bintu bishoboka, yuko baba abagwizatunga bikora utwabo, baba yaba leta, bashobora gusabamwo amadeni. Bashobora kutaronka amafaranga yose bakeneye, muga murazi yuko iyo umuntu ariko arasaba ingurane arondera henshi. Baronse nk'igice, barashobora kurondera igice mu zindi banki, kuko ni ibintu bisanzwe.